DJM TV. Guys, welcome to DJM TV Daily News Update, your one-stop channel for everything news and gist happening all over the world. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time this video got to you. And if this is your first time of seeing any of our videos, please don't forget to go a step further, like, share, subscribe, and turn on the notification bell so you'll be one of the first persons to know whenever we drop a new video. Now let's take you straight up to the main news. Aliyu Babangida don talk say Osinbajo na the best candidate wey fit be president for inside the APC. Plus, INEC say dem no go drop election timetable until dem sign electoral bill. This na still DJM TV Daily News Update. Aliyu Babangida, wey be the former governor of Niger State, don talk say na Vice President Yemi Osinbajo be the best candidate wey dey inside the All Progressive Congress, APC, wey go fit represent the party for the 2023 presidential election. Aliyu Babangida, wey be the former governor of Niger State and also the chairman board of trustees of the Sir Ahmadu Bello Memorial Foundation, talk the matter very clearly when e dey give e remark for the ongoing 2022 annual lecture for the foundation wey dey hold for inside Kano State. Because we go recall say a lot of persons don come out for inside the All Progressive Congress to come declare their interest. Some of the person na the national leader of the All Progressive Congress, wey dem dey call Ahmed Bola Tinubu. E don come out come declare say e wan run for presidency, and e don talk say e don go tell President Muhammadu Buhari, wey tell am say okay, e fit go ahead make e run for the presidency. Even the chief whip of the Senate, wey dem dey call Senator Orji Uzor Kalu, e don still talk say e go run for the presidency if dem zone the thing come south region of this country. Even Dave Umahi of Ebonyi State don talk say e go still run for the presidency. Aliyu Babangida don talk say no riffraff or money bag go fit get the highest office for inside Nigeria. Come talk say even if say dem like make dem offer all the money give Nigerians for inside the 2023 election, e say dem no go win. Come throw the question put for the air say, Mr. Vice President, say whether you know say na you be the best candidate for inside that APC party, so na only you be the candidate wey be like say know the country and also don accept everyone wey dey inside this country. E say no mind say everybody get their own religion or their own tribe. E say you don still come out come accept everybody irrespective of who dem be and where dem come from. E say so na im make you be one of the best man wey stand the chance to win this presidency for 2023. Say Mr. Vice President, no fear. E say that nobody go allow any riffraff to take over power. If dem like, make dem offer all the money wey dey inside this world. No matter how much money wey dem bring, no matter how much money wey dem get, nobody go vote for them, even if dem collect the money. No be only the former governor of Niger State, Aliyu Babangida, na im come dey praise the vice president, Yemi Osinbajo. Even the emir of Lafia, wey dem dey call Justice Saidi Baji, retire, come dey praise Vice President Yemi Osinbajo, say e promise Nasarawa State say dem go give am all the necessary support wey e need to become the next president of this country. But e add say, Mr. Vice President Yemi Osinbajo, wherever you go, na there we go go. Wherever you live, na there we go live. Emir of Lafia come still task the federal government wey dey led by President Muhammadu Buhari and the national elite dem, say make dem renew their social contract wey dem get with Nigeria o, wey dem promise to take address the security challenges so wey don dey kill this country yakpa yakpa finish so. E come talk say human life inside today northern Nigeria, say e don dey dey degrading, say na so so kidnapping for ransom na im dey happen every now and then. E say dem dey kill people yafu yafu inside there, and all this situation so, e say e require say government go come attend to am sharp sharp. Say the time don still come say wey dem go come restore the traditional leaders role for inside the society so. E say as dem take dey do am before for the pre-colonial time, wey go take maximize their contribution if means dey to rescue the situation. Say if anybody dey closer to the people, na the traditional leaders, na dem dey closer to the people more than the government. E say so make dem restore that power back to the traditional rulers for inside the northern Nigeria. And my people, if this na your first time wey you like say you dey see any of our videos, so make you no forget to like this video, share this video, and also to comment on this video. Also, make you follow us for our social media places, for Facebook, for YouTube, and also for Instagram. This one no end o, make you check our website, www.tjmtv.news. Make we go back to the story wey we dey knack una before. Meanwhile, for other news, the Independent National Electoral Commission, INEC, don yarn say dem go hold the timetable for the 2023 general election until when the Electoral Amendment Bill dem don pass am into law. E say if not, nothing dey happen. And this decision so na the Independent National Electoral Commission chairman wey dem dey call Professor Mahmood Yakubu na im talk this one so for the first quarterly meeting wey dem get with political party for inside 2022 for Abuja. According to Professor Mahmood Yakubu, im talk say the commission dey look forward to the quick passage of that bill before e go release the timetable and schedule activity for the 2023 election so wey everybody dey chook mouth inside. Because e chook mouth say for the Electoral Amendment Bill so wey currently dey inside the National Assembly, e say the Independent National Electoral Commission so dey very encouraged by the way the Senate President Ahmed Lawan dey give the assurance say dem go give important attention to the bill when the National Assembly go reconvene again. And e also don talk say President Muhammadu Buhari don give im own commitment. So e say once dem assent to the bill for inside the National Assembly and dem resolve the issue of direct primary so by the political party, e say im go give im assent to that bill. Professor Yakubu Mahmood wey be the INEC chairman so come talk say dem dey look forward to a quick passage of that bill wey dey very important so to the preparation for the forthcoming 2023 general election. And as soon as dem sign am into law, the commission go quickly release the timetable and the schedule of activity for the 2023 general election, which go dey based on the new law. We no forget say DJMTV don earlier report say President Muhammadu Buhari return the bill back to the National Assembly. Say e point out say the present state of the country so no go fit allow direct primary to be compulsory for inside am. E say so e dey demand say make dem remove that direct primary clause for inside the bill and make dem send am come back, im go sign the bill, according to wetin e talk. E say once dem fit remove that thing comot for inside the Electoral Amendment Act bill, e say im go sign am. And presently, the Senate and the House of Representatives, dem don dey deliberate on the issues, and by today dem go finalize wetin go happen about that bill. So my people, na the story wey we get for una na im be this one. So una don use ear take hear am, una don even see am now. So wetin una think concerning this timetable wey INEC no wan gree release? Una follow INEC agree say dem no go release the timetable until dem see the new amendment bill so wey President Muhammadu Buhari go sign, and that na after the Senate go don remove the clause of direct primary for inside. But make we no forget say most Nigerians don talk say make dem override the veto of President Muhammadu Buhari, but no be wetin we dey see so, because the Senate and the House of Reps so dem don come to talk say dem go remove the clause so of direct primary, say dem no go make am compulsory. E say the political party, either dem choose direct primary or indirect primary. E say but where dem go for dey do the primary so, e no go be for Abuja or for the national convention. E say e go be for designated areas wey be like say the party members go fit dey available to go vote for inside their state or for inside their ward. So guys, wetin una think concerning this matter? Make una drop una comment for the comment section below. Welcome back. Thank you so much for staying with us till the end of this video. But before we go, we just want to let you know that we're also on Facebook and on Instagram at DJMTV. Also check out our website at www.djmtv.news. There we drop news 24/7, non-stop. Do not forget that you could also place your advert with us here on DJMTV News and be rest assured that your business will get to the desired market. Well, so we'll come your way again with another edition of DJMTV Daily News Update. I remain your host, Laworo Favor. Yeah. TJN TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJN TV. DJN TV. DJN TV. Some of the delegates and ask them questions. DJN TV. DJN TV. DJN TV. DJN.